Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Зындгонд ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Цхуырбаты Вахтанг Дмитрийы фырты райгуырдыл 90 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци. Уым раныхас кодтой зонадон кусджытӕ Джиоты Мурат ӕмӕ Гатыгкоты Гиви. Сӕ докладты уыдон лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Цхуырбаты Вахтангы цард ӕмӕ зонадон куысты фӕдыл. Конференцимӕ хуынд ӕрцыд бирӕ уазджытӕ, уыдоны хсӕн Вахтангы ӕввахс ӕмгар дӕр, доцент, техникон зонӕдты кандидат Кортиаты Леван. Ӕз куы бахаудтӕн Дзауы отделмӕ кусынмӕ, гъеуӕд ӕз цӕрӕни фӕндаджы проектированийы хабӕрттӕ. Уӕд цъус фӕстӕдӕр уым куы куыстон, уӕд мӕ райисполкоммӕ ракодтой хӕдивӕгӕй. Мӕ облисполкомы та куыста хӕдивӕгӕй Гасситы Знауыр. Мӕ Гасситы Знауыр инженер лӕг. Вахтанг та уӕздан история, специалист историк, наукон кусӕг ӕмӕ хӕудгӕ базонгӕ дӕн имӕ. Ацы хабӕрттӕ мӕм интерес кӕй касти, уӕд Кассиимӕ дӕр ныхас кодтон, Вахтанг Дмитриевичимӕ дӕр. Мӕ базыдтон, что адонӕ сӕ история хиӕдмӕ байдыдта. Адонӕ байдыдта уартӕ 60-й азы, 59-й азы Ленинграды Советский Союз, советская власть рарвыста Ленгипротранс хуыдтой Ленинграды инженертӕ. Мӕ дзы Рукъы иу ирон сӕ шофермӕ ӕртӕ инженер катастрофӕйы бахаудысты мӕ уе знаг дӕр афтӕ. Мӕ ӕрмӕст Гассиев Знауырмӕ Цхуырбаты Вахтанг йеддӕмӕ уыцы хъуыддаг мӕ Дзӕуӕджыхъӕу дӕр алкӕмӕ дӕр хауди. Ӕрвылаз дӕр уалдзӕджы Цхинвалы цӕрджытӕ сӕмбӕлынц доны цухдзинады проблемӕйыл. Уый баст у Едысы донӕмбырдгӕнӕны дон бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр вӕййы, ууыл. Ацы проблемӕйы фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд водоканалы куыстуатмӕ. Бӕстондӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ нуазыны дон горӕтмӕ лӕвӕрд фӕцӕуы къуыхцытимӕ, уӕлдайдӕр та хицӕн районтӕм. Ацы хъуыддаджы фӕдыл цӕрджытӕ дӕр арӕх фӕхъаст кӕнынц ӕмӕ сӕ хъастӕн бындур дӕр вӕййы. Кӕд горӕтмӕ нуазыны дон лӕвӕрд фӕцӕуы графикмӕ гӕсгӕ райсомы 6 сахатыл, уӕд ныр та къуырийы дӕргъы хицӕн районты рацӕуы 9 сахатмӕ ӕввахс ӕмӕ йӕ цыд дӕр вӕййы лӕмӕгъ. Доны проблемӕ цалдӕр боны карзӕй лӕууы Хурзӕрины микрорайоны. Ам дон дыккаг уӕладзыджы онг дӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Доны ифтонгадимӕ баст ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг кӕны горӕты администраци. Эта проблема не является проблемой этого года. Эта проблема у нас регулярно возникает каждый год. Мы будем стараться регулировать подачу воды в определенные районы города путем уменьшения того графика, который сейчас есть, и осуществления подачи воды в городские сети хотя бы по районам в день один раз. Горӕтмӕ нуазыны дон цӕуы Дзомагъӕй ӕмӕ Едысӕй. Едысы донӕмбырдгӕнӕны зымӕджы рӕстӕджы дон бӕрӕг фӕцъусдӕр вӕййы ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн дон нал фӕфаг кӕны. Ацы проблемӕ сывзӕры алы аз дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы сӕйраг инженер Сиукъаты Иван куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фарст ис боны фӕткы ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн 2010-2011 азты. Данная проблема будет решаться в течение 18 и 19 года, так как правительство решает этот вопрос. Будет строиться дополнительный альтернативный водовод Ванат-Цхинвал, и проблема с водоснабжением будет решена. Уавӕрӕй пайда кӕнгӕйӕ Сиукъаты Иван бахатыд горӕты цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл равдисой ӕмбарындзинад. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы кусджытӕ та сӕхи рдыгӕй фарс архайдзысты ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр уавӕрмӕ гӕсгӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Гобозты Агуындӕ, Мамиты Геннадий, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд 14-ӕм регионалон зонадон-практикон конференци «Колмогорские чтения», зӕгъгӕ. Конференцийы хайад райстой Цхинвалы дыккӕгӕм, ӕхсӕзӕм, 12-ӕм скъолаты ӕмӕ Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ. Уым дыккаг къӕпхӕны дипломтӕ райстой Плиты Олег, Дзахойты Леван, Икъоты Марат ӕмӕ Гӕбӕраты Арина. Цхинвалмӕ ӕрыздӕхгӕ уыдонӕн раарфӕ кодта ахуырады министр Гасситы Натали. Особо приятно вас сегодня видеть в Министерстве образования и науки нашей республики. Хотелось бы услышать, что это было за мероприятие, что был за форум. Это были колмогоровские чтения, давайте мы с них начнем, да, с колмогоровских чтений. Вы нам расскажете о своих впечатлениях, о своих педагогах, которые с вами работали, о том труде, которые пришлось, тех усилиях, которые пришлось приложить, чтобы вы добились вот тех высоких результатов, с которыми вы приехали. Для нас это очень высокий результат, ребята. Вы молодцы. Еще раз от души мы вас с этим поздравляем. Да. Наша тема – это использование нейронных сетей при диагностировании автомобилей. Научный руководитель Абаев Суслан Георгиевич. Представляли ее на конференции «Колмогоровские чтения» во Владикавказе. Она там проходит ежегодно, и стараемся в нем участвовать. В этом году тоже участвовали, представили эту работу. Она очень интересная на самом деле, очень актуальна. По сей день продолжаем над ней работать. Когда мы приехали, там были педагоги из ВЦНМО. Они нам в первый день провели, как, если можно так сказать, лекции, то есть там по искусственному интеллекту. Было очень интересно. Ахуыргӕнинӕгты зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн иумиаг ахуырадон уагдӕтты уагъд фӕцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдоны активон хайад райсынц ахуыргӕнинӕгтӕ. Иу ахӕм цымыдисон мадзал уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм скъолайы. Фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд проектон ӕмӕ иртасынӕдты куыстыты зонадон конференци. Конференцийы хайад райстой ӕртыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнӕг Икъоты Ингайы сӕргълӕудӕй. Ацы конференцимӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кодтой азы дӕргъы ӕмӕ ныр сӕ куыстытимӕ базонгӕ кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты. Чысиаты Давид бацӕттӕ кодта доклад «Цы у арвы рон», зӕгъгӕ, ахӕм темӕйыл. Глядя с поверхности Земли, мы не можем увидеть больше половины дуги. Если вы будете смотреть на радугу с вершины горы, то вы увидите больше половины окружности, а из кабины самолета можно увидеть радугу в виде полного кольца. Конференцийы нысан у, цӕмӕй рабӕрӕг кӕной ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ скъолайы фӕцайдагъ кӕной зонадон куыстыл. Зӕххы къорийы тыххӕй ӕмӕ иннӕ планетӕтӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, уый тыххӕй доклад бацӕттӕ кодта Оттаты Кристинӕ. Планета Земля отличается приятным ярко-голубым и белыми цветами, тогда как все остальные планеты, а также их спутники, имеют непривлекательный красный, оранжевый или тускло-серые цвета. Зонадон куыстытӕ уыдысты цымыдисон. Конференцийы кӕронбӕттӕны фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы директор Гобозты Русудан бузныг загъта ахуыргӕнинӕгтӕн, ахӕм куыст кӕй бакодтой, ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта грамотатӕй. Я очень рада. И хочу вам сказать, что вы просто все молодцы, что и взяли такие ответственные темы, да, прочитали, написали. Я верю в то, что все, что вы друг другу предоставили, да, на обозрение, вы это все запомните, и вы будете знать о том, какие вопросы вы поднимали сегодня в ваших маленьких научных докладах. Скъоладзаутӕ сӕ хӕстӕ сӕххӕст кодтой стыр бӕрндзинадимӕ, сӕ докладтӕм бацӕттӕ кодтой слайдтӕ дӕр, кӕцытӕ равдыстой интерактивон фӕйнӕгыл. Я выбрала эту тему, потому что это очень интересная тема. Мне помогали моя мама и учительница. Я очень много литературных книг прочитал. Я выбрала эту тему, потому что это очень интересная тема, и я люблю, когда люди бывают здоровыми. Конференци уагъд ӕрцыд фыццаг хатт, фӕлӕ организатортӕ фӕнд кӕнынц иннӕ аз дӕр ӕй бацӕттӕ кӕнын. Уырдӕм фӕхондзысты ноджы фылдӕр ахуырдзауты. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хур боныгъӕд, бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 15 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.